Tere! Mina olen Hannes ja hea meelega räägiks ma teiega pikemalt spordi tegemisest. Aga täna me räägime hoopis tööstressist. Õnneks sobib sport ka selle teema alustuseks, sest teadagi on füüsiline liikumine üks parimaid abinõusi tööstressi leevenduseks. Aga mis see tööstressis täpsemalt on ja miks see ikkagi tekib? Tööstressi võib esineda absoluutselt igas ametis. Kusjuures viimaste aastakümnete jooksul on selle hulk lausa mitmekordistunud. Tööstress ilmneb, kui ei suudeta toime tulla töökeskkonna esitatud nõudmistega. Töötajal on vähene kontroll oma töötamise üle, vähene tugi, hirmud ja eelarvamused, millega ei osata teadlikult tegeleda. Stress pole alati halb. Väike kogu stressi aitab meil püsida energilisena ja fokusseerituna, vältida vigu ja olla valvas õnnetuste ära hoidmisel. Kui stressi tase ületab aga sinu võime sellega toime tulla, hakkab see kahjustama sinu keha, vaimu ja tööga rahulolu. Kõrgenenud stressihormoonide tase võib pikemaaegselt tekitada erinevaid terviseprobleeme. Liigse stressi foonil kipuvad inimesed tegema ka enda jaoks kahjulike ja ebatervislike otsuseid. Loobutakse sportimisest, süüakse ebatervislike toite, suitsetatakse või liialdatakse alkoholiga. Isu pitsa tükki järele pole muidugi veel tööstressi sümptomiks. Aga millised tegurid tööstressi siis põhjustada võivad? Töökoormuse mõõtmiseks veel sobivat riista leiutatud pole. Aga kas tunnete pidevalt, et tarvis on teha üha rohkem ja kiiremini? Liigne töökoormus ongi üks enam levinud stressi põhjustajaid. Inimeste tundlikkus on erinev, kuid kaootiline ja pingeline töökeskkond mõjub ilmselgelt stressi tekitavalt. Lisame sinna juurde veel halva füüsilise töökeskkonna, kiuslikud kolleegid ja nii-öelda lava stressi jaoks ongi valmis. Kas tead täpselt, mida sinult tööl oodatakse, mille eest vastutad? Või on ootused segased ja ülesanded üle jõu käivad? Hea sõna võidab võõra väe ja muu hulgas hoiab eemale ka tööstressi. Kas teie saate asja kohast tagasi sidet või kuulete üksnes kriitikat? Juhina mõelge, kas jagate piisavat tunnustust, aga ärge unustage, ka teie ise vajate seda. Robotid meie eest tööd veel ära ei tee. Seega peaksid ülesanded arvestama just teie inimlikku olemust ja rutiinitaluvust. Monotoonne töö võib mõnele inimesele pakkuda turvatunnet, kuid sageli on just vähe väljakutsed esitav ja arengu võimalusteta töö stressi tekitav. Kas leidub keegi, kes tunneb sind sinust endast paremini? Võib-olla tõesti, näiteks elukaaslane või ema. Aga nemad juhtuvad harva sinu tööellu sekkuma. Seega töökeskkond, kus sul on vähene kontroll oma tööga seotud otsust üle, võib suure tõenäosusega tööstressi põhjustada. Vähe on inimesi, kes käivad tööl vaid enese teostuseks. Seega õiglane, normaalselt äraelamist võimaldav töötasu peaks olema tööelu enesest mõistetav osa. Kui see aga nii ei ole või pead pidevalt muretsema töö kaotamise pärast, on selge, et tööstress ei pruugi enam kaugel olla. Nagu näha, võib kaasaegne töökeskkond olla vägagi stressi tekitav. Kuidas sellega toime tulla? Sellest räägime järgmises loengus.